voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu PENSY Nitinin tila sakha guitar Perhdan kan zir hawang helha hi G in kan langa a standard ta chuan A sharp ania ke po third fret kan vuanga G in kan la theyanga chuan a sanga hian C at 9 C poi karon mangzep zong don thowa chuan an niam a hian D hi te poi kan met te lango hemi pani hi G kan me a shui noi pani kan me kha kan met te langa kuzung chalin F sharp note 6 string second fret kan met te langa chuanin D pa ngai po kan manga chuan minor E minor 7 A minor tikana a introduce tina kala na intro kalang ama sabira chuan kuzung chalin 4 string open kha second fret ai hamar on chuan third string in open le ngalanga tihana tihan chuan G kan metanga G a 6 third second first second third second in azuyanga 6 third second first second third second chuan tlai D pakhat ka soi ka F sharp pol ka ti ka ngai bokin 6 third second first second third second to kana kal le chuan C at 9 kan patanga tapo khana baseline che kan thla ka 5th string khama 5th third second first second third second kan tinga atota tina kal le nga 6th third second first second akan to panga ai bo kena kal le kami zo akan voi khat kan tilenga ta kan top ve thunga ngo to pa chuan chuan a verse po hi kan pick theya ka le ni irong bol nan mangin zo akhan yana kalango C at 9 akhan C at 9 akhan 5th third second first so neta H B note akhan kan vet met lenga 5th third second first tikana ka hum leni irong bol nan mangin kami zo akhan chuan A minor apong ai bokin baseline 5th string ka thiana dale chi ale lenga theina ka man lai hian di pa ngaya ya chuan E minor 7 soi chiat na dale chuan B minor L rel na ten min zui changom le chi ma se ban zai re ka re hello tikhana verse kan pikanga chuna chorus a Nitinin ioshak fogado chi yagan strumang down yagan strumang avain a pick back hachu Nitinin ipel fogado chi kabosan lâu na se nang kat lâu na Nitinin hmangaih se kadu tikhan kan stramango la pumpui chu chuan la miling karam play lenga uluk dun lo ngai thale don nia
a